Yakhrai Kuchuk kami. Oro duita kami tongo, Yakhrai Saka, Yakhrai Tola tongo. Oro ang BSK wngkhe Yakhrai Kuchuk kamini General Secretary. Tei chwng bisi bisi omo hai khe tangwino hinlaio, chwng wngkha omo twi hor kotor o to narwk manya. Kintu je tabuk masi molo, masi molo chwng or jaga omo hai khe sabrwngno Bangla bai no sakhe to sak wngnai, chwng khe Yakhrai hai kheno tanglai tanglai hinlai tongo. Chwng omo to Yakhrai kami tangni ya. Omo hajar hajar bosor mano. Chini je swijak record hisabe hwnkhe chini oro 1799 sonni simi chini recording manjak, chini Chowdhury kwrwng kwrwng hakhe mare kwrwng tabuk tanglai twilai phaio. Khe chwng wngkha Jamatia hoda bai o kwrwngjak, hakheno chwng chukya da tongkha, ba randi jogi tongkha, kana buja khora kumpa tongkha, bo hai rokno bo chwng twi dului hakheno twilai ta jora hakhe phailai tongo, khe generation to generation hakhe chwng thangnai, khe chwng tabuk kono omo jaga o koini poribar o ba bokhorok o khoksa masa hai. Omo chwng pura chwng wa tama theke arombo khaiwi, buphang tama theke arombo khaiwi chwng soi soi nijeni kolotwi tikhlaiwi chwng hakhe hinlai hinlai tong phaiwi hinlai thangnai. Jodi chini tabuk sorkar uansukjak tongo chini oro, oro jaga RCC bridge. Jetwi chakjak nuknai nirok, bo paiya sak jora chwng hakhe tang thangnai. Tei oro jaga o sudu kwchang molo chwng hakhe hinlai tongmano, kintu tungpha molo hwnkhe to twi omo kiphil kiphil lai, kiphil kiphil laimani bagwi chwng oro jaga o kuno mote omo hai khe chwng par wngmani omo tei oino omo kwrwi. Ani bagwino chwng oro riyo riyo wini par manglaio, hati ma khailaio, tei bibinno mal potro par manglaio. Onek khe oro kaisa oitihasik sawani thangkha hwnkhe, itihas jodi sawani thangkha hwnkhe oro omo kwnwi kwkha chini Yakhrai kamini omo saka hwnkhe mwtai khalang bai la, romdi aje jebabe ponchero chalok thangnai, prodhan chai thangnai, Nilapodo Jamatia songrok. Oro jaga bura kale bo.